Sai tangi homa ale Jahoba akka hataki. Sai patinggil ma pinggolmu ale rajaku dohot debatakku. Hatani debata turpuk si jahaon diari manogoton imana dienet sian buku sepanya bidutolu mamuka sian ayat sada diujungi di ayat 10 tolu. Songonom mahatani debata. Marjea mahuta na juking dohot naramun dohot siulahon gogo. Dang ditangi hobe anggo suara si paingot. Dang dijakko pangajaran. Dang marhapo satu Jahoba jaladang jumonok tu debatana. Akka idukna di tonga-tongana hira babiat do akka nama rawang. Akka panguhum di nasida hira gopul do bodarinai. Akka naso makirahon tu marsogot. Akka panurirang nasida do halak si juba jabi. Akka bawa pangose-ose. Ia malim nasida mangaramuni inganan na badiai. Guru roha-roha nasida do patiki dibahen. Alai na tigor do anggo Jahoba di tonga-tonga nasida. Dang adong diulahon ibana hagiduhon. Ganup sogot di papatar uhum na bahen hatiuron. Dang adong nahurang agiaha. Alai anggo halak perjahati. Dang diboto na maila. Nunga pola husiapon akka bangso parbegu. Tarulang hubayan huta nasida akka nagottingi. Manalisik hubayan ia alaman nasida. Dang adong be pamolus siani nanggo sahalak. Nunga tarropak huta nasida. Dang adong be jolma pangisina. Nikudo aut niahu dihabiariho say jalo omdo pangajaran. Jadi dang tagamon siap ponon inganan nasida. Manang sadia pe naung hulubahot tu nasida. Hape lam dipasogok nasida do paroa-roa nasa pabahenan nasida. Dibaheni tagap hamu maau ninna Jahoba rodi ari habobor hatu laho martaban. Ainunga madabu uhuppu papunguhon akka bangso parbegu. Paluhuton akka harajaon mangusehot tu nasida rimasu. Saluhut papiar ni muruku ai api ni parpiryoki masudaho sadok tan osogot ai dicido patongonokku tu akka bangso dila napita asa saluhu nasida majou goar ni Jahoba asa diuloi nasida ibana marroha sisangujur siap bariba ni akka batang ai kus to gihonon ni halak na marsobba au huriakku akka na marserahi bahen pelean si panganot tuau. Diari nasasadai dang betarurak ho ala ni sude pabahenammu.
akkana binahemi mangaloau ai usatokku do disi sia tonga-tonga mi akkana teal mangasahon hagijjangomu kabedang beda datamu patibbo-tibbo dirim didolok habadiokku. Jala te bahonokku do di tonga-tonga mi sada bangso na dangol jala na parir akkana marhaposat tu guarni Jahoba. Ia eba-eba ni Israel dang be ulahonon na hageduhon. Jaladang be jupang di bagasan pamangan nasida dila si paoto-oto. Ai torangan jaladang adong na mangonggoti. Ido yang gosa na pinujima debata. Alea mang pardenggan bahasa. Tunggodang do nuengonak kabarita na sositong. Ima akka ula-ula ni si juba jabi. Ololo hami gabe marbada holan alani hata na sositong. Gabe mago holong di hami. Urupi mahami ale Tuhan akka ruas mon. Asa ubiaram mahami diho. Asa marbisuk kami mamilit hasitongan. Doho na pauto-tohon. Urupi hami gabe jol mana basar. Na tobok na madoakka na tutu. Di bagasan gorne anakmu Tuhan Yesus Kristus. Amin.